Jonges en famkes. Ja. Oeh, hjir bin ik al. Mei allegear leuke filmkes foar jim. Want ja, it is no Tomketiid. Ja. De strjitmakkers ha by ús foar de dyk derút helle. Dat no lizze der allegear stiennen en sân. Kinst moai mei boartsje. Mar dan moat dat hek wol eefkes oan de kant. Ja. Tomke mantsje altyd blier, Tomke mei dyn kruljend hier, mei dyn hûntsje sa brutaal, harkje gau nei dit ferhaal. Strjitmakkers. Der komt in frachtwein de strjitte ynriden. Tomke, wat moat dy frachtauto by ús yn 'e strjitte? Ik wit it net. Kom, we gean nei bûten ta. Dan kinne we sjen wat er docht. Romke en Tomke drave nei de dyk. De laadbak fan de frachtwein giet omheech, de klep giet iepen. Der rûgelet in bulte sân op 'e stoepe. Wat in protte sân! Dêr kinne we moai yn boartsje. Cornelia komt der ek by. Se seit. Dat sân is net foarby, hè, Romke. Dêr dogge se wat oars mei. Wat dan, Cornelia? Hé, ik hear in trekker. Dy komt hjir ek hinne. Wat petear! Se sille de stiennen út de dyk helje. Oeral sitte djippe kûlen en dy moatte fuort. Der komt ek noch in buske oan. Dêr stappe in pear mannen út. Se ha grutte skeppen yn 'e hân. De mannen begjinne dalik te graven. Al gau sit der in grut gat yn 'e dyk. Dan wurdt de trekker starten. De griper dolt alle stiennen út de dyk. Hy smyt se op in bulte del. Oh, se meitsje de dyk hielendal stikken! Nee, want de mannen meitsje de dyk skielk ek wer, hear. Dan is hy wer as nij. Cornelia giet yn 'e hûs. Tomke en Romke bliuwe by de mannen. Se wolle sjen wat se dogge. Efkes letter komt Jannejoe der ek by. We krije nije dyk, Jannejoe. En as alle stiennen derút binne, smite de mannen sân op de dyk. Sille we efkes meihelpe? Ik haw wol in kroade en in skeppe. Oké. Tomke rydt de kroade nei de bult. Jannejoe skept him fol sân en dan kroadet Tomke him nei de mannen ta. De mannen binne bliid dat Tomke en Jannejoe meihelpe. Sa binne we folle gauwer klear. Letter stampt ien fan de mannen it sân oan mei in swier apparaat. Oaren lizze de stiennen wer te plak. Oan 'e ein fan 'e middei sette de mannen in read mei wyt stek midden op 'e dyk, foar it gat yn 'e dyk. Sa kin der net ien mear lâns. Dan stappe de mannen yn it buske en ride fuort. Wêrom hâlde se no op? De dyk is ommers noch net klear. Ik tink dat se moarn wer fierder gean. We kinne se wol efkes helpe. As wy de stiennen yn 'e dyk lizze, hoege se moarn net mear safolle te dwaan. Ja, ja, goed, dat dogge we. Tomke en Jannejoe helje beide in stien op. Se sjouwe him nei de dyk en lizze him tsjin de oaren oan. Ynienen betinkt Jannejoe wat oars. Tomke, we kinne wol in, in húske fan de stiennen bouwe. Ja, ja, dat is noch folle moaier. Mar dan moatte we wol in hiele protte stiennen ha. No, se kin wol yn myn kroade. Sa. Efkes letter komt Tomke al mei in kroade fol stiennen oanriden. Ik set it stek wol efkes oan de kant, dan kinst der better lâns. Sa. Al gau binne se drok oan it wurk. Tomke hellet de stiennen op en Jannejoe bout de muorre fan it húske. Romke helpt ek mei. Hy is oan it graven en makket in djip gat yn it sân. Ja, ik graaf in fiver by it hûs foar de eintsjes. We kinne ek wol in paadsje nei it hûs meitsje. Ja, ja, en, en in toer, in hege toer. Dat is de tsjerke. En, en der moat ek in stek om it hûs hinne. En in túntsje mei, mei blomkes. Ik helje de blomkes wol op. It wurdt prachtich dêr op 'e dyk. Mar dan wurdt it tsjuster. Ite! Janna-Joe en Tomke moatte yn 'e hûs komme. Ite en op bêd. Moarn gean we wer fierder, hè Janna-Joe? Ja, en dan meitsje we der noch folle mear by. Winkels en sa. En ik kom moarn gau by dy. Tomke, Romke en Janna-Joe gean nei hûs ta. Tomke en Kornelia skowe by de itenstafel. As se sitte te iten, hearre se ynienen piipjende bannen. Der remmet ien, hiel fûl. Wat is dat? It komt by de dyk wei. Is der in botsing? Mar der kin ommers net ien lâns. Nee. De dyk is stikken. Oh, dan moat Tomke ynienen oan it stek tinke. O jee, dat stiet noch altyd oan 'e kant. Net mear foar it gat. It stek! De auto's ride tsjin ús húske oan. Gau, nei bûten ta! Tomke springt fan 'e stoel. Hy draaft nei de doar. Ho, wêr sitsto hinne, Tomke? It stek stiet der net mear. Ik moat it stek weromsette, oars ride de auto's yn it gat. Huh? Kornelia giet daalk mei Tomke mei nei bûten ta. Tomke doart hast net te sjen. Is de auto stikken? Hy heart in motor brommen. In auto stiet mei de foartsjillen yn it sân. Och heden, der is in auto yn it gat riden. Hy kin der net mear út. Ik moat mar efkes helpe. Kornelia giet foar de auto stean. Se triuwt der fûl tsjinoan. De auto besiket achterút te riden. Hy bromt hiel lûd. Dan rydt er achterút en stiet er wer mei de tsjillen op 'e stiennen. Betanke. Ik wist net dat dy dyk stikken wie. Lokkich is de auto noch hiel. Oh, en it húske ek. Oh, gelokkich. Kornelia set it stek wer foar it gat. Sa, no kinne dy gjin ûngemakken mear barre. De oare deis komme de mannen werom. Se brekke it húske en de toer ôf en lizze de stiennen yn 'e dyk. It stek kin fuort en de auto's kinne wer lâns. Mar Tomke en Janna-Joe fine dat spitich. No, ús húske wie folle moaier. Ja. Romke, Kornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút. Ja. Itensiede. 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 Iten. Itensiede. Oh, siede. Hy siert noait it iten. Hy hat der skelpke foar en as it iten klear is, ite se mei elkoar. Ja, ik sier dy wol hoor. Ik ook wel. Ik ook wel. Ja. Ja. Pier dy giet mei syn nije learzens nei it lân mei driuwsân. As dat no wol sa tûk is. Lokkich is Marike ek mei. Ah, ah, jakkes, baromke. Pier en Marike sjogge ris oan. In jonge en in famke, hiel gewoan. Boartsje thús of bûtendoar, binne krekt lyk as in oar. Mar troch har Proost. wurdt ynienen wer hiel spesjaal. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Driuwsân. It is striemin waar, it reint dat it eazet. Mar dêr jouwe Pier en Marike neat om. Pier hat nije learzen krigen en dy kinst net útprobearje as it moai waar is. Dat se plûskje troch de djipste plassen en se ha de grutste wille. Sjo, hjir is it lekker sompich. Dit lân ha se krektlyn opspuite. Weake drek is it no. Kinne we hjir net yn weisakje? Falt wat ta. Kom mei. Lekker tritsich. Grutte stappen. Dan binne wy der samar troch. It sûget. Ja, machtich. Ik sit der oan de ankels ta yn. Ha, ik gean werom, hear. Ik doar net fierder. Aanst reitsje wy fêst. Dat kin net. It is allinne mar wat weake blabze. Kom no, we binne al hast op 'e helte. Nee, ik gean net fierder. Gean do mar. Bange skiter. Marike rint werom, mar Pier ploeget fierder. Mar dan? Hey Marike, kom eefkes. Ja, Amahula. Moai net. Moatst my, moatst my helpe. Ik sit fêst. Echt? Hie ik wol tocht. Kom dizze kant dan út. Kin net. Myn learzen, se sitte fêst. It wetter rint der al yn. Nee hè? Kinst se derút lûke? En dan? Op sokken hjirhinne. Krûpe. Moatst krûpe, oars rekkest hielendal fêst. En myn learzen dan? Sitte litte. Dy bist kwyt. Eigen skuld, dikke bult. Held op sokken. It gûlen stiet Pier neier as it laitsjen. Mar Marike hat gelyk, der sit neat oars op. Krûpendewei slagget it him om út it driuwsân te kommen. Smoarch, dweiltrochwiet en sûnder learzen komt er wer thús. Wat soe heit derfan sizze? No, dat wit er gau. Hoi heit. Hoi. Jonge, wat sjochst derút? Wêr ha jim yn 'e fredesnamme sitten? It wie wat modderich. Wat modderich? Dan koest wol lang út dyn lijn ha. De learzen sieten fêst yn de modder. Dat ek noch. En wêr hast se no? Dy learzen? Dy sitte noch yn 'e drek. No moat it net mâler. Dy nije learzen? Hagelnij wiene se. Jim altyd ek mei jim healwize fratsen. Kin heit se ek der wer úthelje? Ik meitsje se wol wer skjin. No, ik sil sjen. Earst de klean mar oan. Of myn wetterpak, noch better. Ik bin wer moai klear mei jim. Harre krammele. De bern bringe heit nei it opspuite lân. Sels bliuwe se oan de kant stean dizze kear. Under in paraplu. Pier syn heit baggeret nei it plak dêr't de learzen noch yn de modder sitte moatte. Mar hy kin se nergens fine. Fierder! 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 Dêre! Noch fierder! Noch fierder! Pier syn heit is al folle fierder it driuwsân opsomke as wêr't Pier fêstsitten hat. Ynienen hearre de bern in gjalp. Se sjogge hoe't de earme man stadich weisakket yn 'e blabze. Allinnich syn boppe-ein stekt der noch ta út. Wyld swaait er mei de earmen om him hinne. Heit? Hy sakket deryn! Wy moatte wat dwaan! Help belje! Help! De plysje! Nee, de brânwacht belje. Kom gau! Ik bliuw hjir. Gean do mar nei hûs. Doe gau! Belje! Help! Noch gjin tsien minuten letter komt de brânwacht al oanfleanen. Pier syn heit is gelokkich net fierder weisakke. Mei help fan ljedders en mei man en macht lûke se him út de modder. De man fan de brânwacht spuitsje him de measte modder fan 'e klean. Dweiltrochwiet en triljend fan de kjeld stiet Pier syn heit tusken harren yn. Betanke man, dat jim der sa gau by wienen. En dat jim my derút helle ha. Jo meie dy bern wol betanke. Dy wiene sa tûk om ús dalik te warskôgjen. Goed dien, bern. Ja, sokke bern, dêr ha wy wat oan. Dik yn oarder. No ja. Ja, sy ha wol in plúmke fertsjinne. En dat kin ik fan jo net sizze. Want earlik sein fyn ik it wol hiel dom fan jo om op dat driuwsân om te rinnen. Jo binne net sa'n goed foarbyld foar dizze bern. Ik soe my skamje as ik jo wie. No hoi! Ja. Wenje. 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 Foks wennet yn in hoale. Iikhoarn wennet yn nêst. Sit yn in bos. Hert went yn bosk, lit se mar moai mei rêst. Foks went yn hoale, iikhoarn went yn nêst. Hert went yn bosk, lit se mar moai mei rêst. Niet weer, hè? Nee, niet weer, hè? Ja. Rinne, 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 wêr moat wy hinne? Rinne, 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 dêr moat wy hinne. Swart, wyt, swart, wyt, hiele brede strepen. Swart, wyt, swart, wyt, hasto it begrepen? It is gjin sjiraffe, liuw of oaljefant. Wy rinne oer in sebra nei de oare kant. Rinne, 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 wêr moat wy hinne? Rinne, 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 dêr moat wy hinne. Dêr moat wy hinne, dêr moat wy hinne. Hoi pake. Oeh, tink derom. Ja. No, dit wie it alwer. Oant moarn. Hoi. Au. No.